Ja zawsze chciałem, może to jest takie puste, dziwne, zawsze chciałem być sławny. To jest mój cel życiowy, ale przyznam się szczerze, że trochę w pewnym momencie bałem się, że mogę nie do końca być zrozumiany w rodzinie. Pamiętam, że pierwszą rzecz, którą chwyciłam, to był taki czarny długopis. Bardzo kolorowo miał obudowę i bardzo mi się spodobał, więc chwyciłam za niego i zaczęłam szkicować jakieś potwory. Od najmłodszych lat interesowałem się grami komputerowymi, których nie było zbyt dużo na rynku. Moja pasja poszła troszkę dalej do przodu w momencie, kiedy grupka moich znajomych pokazała mi inny aspekt grania w gry. Były to gry RPG, gry fabularne, gry karciane, gry planszowe i tak w sumie już gram aż do tej pory. Inspiracje dają mi ludzie, których poznaję. Ja wiem, że to brzmi jakby to był tekst każdego, ale taka jest prawda. Ludzie są różni, różne są gusta i od każdego można się czegoś nowego nauczyć. Ja bardzo lubię grzebać w samym sobie. Pewne sytuacje powodują emocje. To są bodźce, które docierają z każdej strony. Od ludzi, od otoczenia, od tego, co na co dzień robię. Czy nawet od tego, jak jestem sam i mam czas na to, żeby przemyśleć. To jest wieczny gniew. Euforia, a przede wszystkim spełnienie. Kolejny kontakt z rzeczywistością. Jak tego nie robisz, jesteś zły, jak to robisz, to jest jeszcze gorzej. Zadowolenie, duma, czasami gniew. Dążysz do tego, żeby w końcu wyszło, ale nigdy nie wyjdzie. Jak mi nie wyjdzie? Co to znaczy nie wyjdzie? Ale jak robię to z głębi serca, to będę dumny. To nie jest produkcja maszynowa, tu dzisiaj produkuje hit na taki temat, jutro tak. Nie, nigdy. To nie jest szczęście, to jest coś w rodzaju tej ambicji, że następnym razem będzie lepiej i za każdym razem nie jest lepiej. Duma najczęściej jest w momencie, kiedy złożę własną talię, która dobrze działa, kiedy wygrałem mecz albo go przegrałem. W tym momencie zazwyczaj może towarzyszyć takie lekkie uczucie gniewu lub rozgoryczenia, bo nie wydoskonaliłem samego siebie, nie udoskonaliłem swojej talii, obrałem albo złą taktykę w danym momencie. Jeśli traktuje się swoje hobby na poważnie, to często może nam właśnie towarzyszyć takie uczucie jak gniew czy rozgoryczenie. Bo chodzi o to, że musimy sobie uświadomić, że nigdy nie będzie perfekcyjnie, ale zawsze trzeba iść do przodu, bo jeśli jesteś w przeświadczeniu, że jest najlepiej, jak już może być, to nie posuwasz się już dalej naprzód, tylko stoisz w miejscu. Na początku była to odskocznia od rzeczywistości, odskocznia od szkoły, od jakichś tam problemów. Coraz częstsze spotykanie się ze znajomymi, coraz bardziej po prostu wtaczałem się w temat. Miałem swoje krótsze lub dłuższe przerwy, lecz teraz zajmuję się tym dość profesjonalnie i bardziej w sumie oprócz grania jeszcze profesjonalnie też kieruję grupą ludzi i uczę nowych ludzi grać. Uznałam, że życie to nie jest prosta linia, czyli szkoła, później praca i śmierć, więc zaczęłam żyć tak, jak ja lubię i myślę, że nawet jeśli po skończeniu tej szkoły i jak się już skończę kształcić w tym kierunku, będę żyć na kocią łapę przez całe życie, to mi to odpowiada bardziej, niż gdybym miała iść w tym szeregu tych wszystkich szarych ludzi. Żeby spełnić swoje marzenia. I siebie. Moje marzenie jest wsiąść w busa i jechać trasę, nie wiem, 2 miesiące, nie mam nas. Dumny nie jestem. Mimo to, że powszechna plotka o Zarzyckim chodzi, idzie gwiazdorzy, tak? To jest nieprawda, to jest tylko taka gra, która niestety na pewnym etapie musi być, dlatego że w innym przypadku człowiek nie jest traktowany poważnie. Chociaż wiem, że bardzo tego chcę. Nie zmienię się. I nie, dumny nie. Zadowolony jestem, cieszę się, ale wiem, że mam jeszcze bardzo dużo przed sobą, że ta moja muzyka może się zmienić jeszcze w każdą stronę. Nie mówię nie na żaden gatunek, nie mówię, jestem mega, wydaje mi się, otwartym na różne rzeczy i ja chcę tym żyć po prostu. To jest mój taki sposób na życie, cel życiowy, no i to mi sprawia po prostu radość. Zaprzepaściłam sobie całe życie, rozumiesz? Zniszczyłam wszystko. To, że jestem szczęśliwa, nie znaczy, że jestem z siebie dumna. Nie jestem ani trochę z siebie dumna. Zniszczyłam sobie wszystkie możliwości
zdobycia jakiegokolwiek wykształcenia i kariery, jakie kiedykolwiek miałam, a miałam bardzo dobre. Ale teraz jestem szczęśliwa i myślę, że życie z dnia na dzień, kiedy jesteś szczęśliwy, to dużo lepsza opcja niż zabezpieczanie się na przyszłość. Czuję dumę z tego, że mogę rozwijać po trochu swoje hobby dalej, a przy okazji powiększać grono i otoczenie danej gry, które miało swoje wzloty i upadki. Jestem bardzo szczęśliwy z tego, co robię. Robię to po części dla siebie, ale bardziej robię to dla grup ludzi w różnych przedziałach wiekowych i naprawdę jestem bardzo szczęśliwy z tego, że mogę działać i mogę się obracać w bardzo dużym gronie ludzi. Jeśli jakikolwiek stan zdrowotny albo moje życie po prostu prywatne mogłoby wpłynąć na to, że nie mógł dalej zajmować się swoim hobby, na pewno czułbym jakąś pustkę w środku, która nie mogłaby być wypełniona jakimkolwiek innym hobby. Powiem szczerze, że nie wiem, czy byłabym zrozpaczona, ale wiem, że czegoś by mi brakowało i nigdy w życiu nie byłabym w stanie zapełnić tego czymś innym. Ale nie wiem, czy byłabym smutna, na pewno byłabym zła, bo nie mogłabym walnąć czegoś i nie mogłabym niczego rozlać, nie mogłabym oddać swoich emocji. Cały czas robię to, co lubię, ale jakby ktoś mi tego zabronił, no to musiałbym się... Nie dałbym rady, nie, no nie wiem. Byłbym chyba agresywny. Zasady jedną ma i nie chcę łamać jej. Nawet jeśli wiem, że robię źle, to dlatego, bo do celu dążę wciąż.